hauv teem cov phooj ywg cov txheeb ze uas muaj ib txhia tsis txaus siab rau kuv hais tias kom kuv muab cov video no rho tawm, yog kuv tsis rho kom kuv txhob tu siab. Kuv mas kuv tsis hais li no, tab sis kuv hais rau nej hais tias nej xav kom cov video no ploj ntais hauv kuv lub YouTube mus, ces hais kom Txooj Lis rho, Txooj Lis rho hnub twg ces ploj hnub ntawd. Ho yog kom kuv rho xwb ces ntshe yuav ploj tsis tau lauj. Kuv hais meej meej li ntawd na. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua tus. Hnub no kuv yuav los hais ob peb lo lus txog ntawm Txooj Hlau qhov video uas Txooj Hlau tau tso tawm hais tias teem cov nruab ze tsis txaus siab rau Txooj Hlau, yuav kom Txooj Hlau muab qhov video uas Txooj Hlau tau mus thaij Txooj Lis thiab teem lawv rooj plaub uas teem muab Txooj Lis tus ntxhais tua, muab mom aim tag muab tua pov tseg ntawd, yuav kom Txooj Hlau muab qhov video no tshem tawm. Yog tsis tshem tawm ces kom Txooj Hlau txhob tu siab no ces qhov no kuj yog ib lo lus hnyav kawg rau hauv na yom. Qhov no ces kuj yog hais rau leej twg los ntshe yuav pw tsis tsaug zog na. Ces kuv xav tias qhov no tus tswv uas ntawm qhov video no, nej yog nej kom Txooj Hlau tshem xwb ces nws, Txooj Hlau tsis yog tus tsum cov video na. Txooj Hlau tsuas yog tus qev lub maiv los thaij thiab qev nws tshooj YouTube los tso xwb. Tus tswv uas kav cov video no ces yog Txooj Lis lawm. Nej xav kom tshem ces yog hais Txooj Lis thiaj tshem tau, ho yog nej hais Txooj Hlau xwb ces nws tshem tsis tau, rau qhov tias Txooj Hlau yog raug thov lossis raug ntiav los ntawm Txooj Lis lawv lawm ces Txooj Hlau tsuas paub thaij thiab tsuas paub tso xwb, ces tus tswv ntawm cov video yog Txooj Lis lawm. Txooj Lis twb ntshai tsam muaj li no Txooj Lis thiaj tso nws tus npawb xov tooj rau hauv thiab tso nws tus Facebook rau hauv Txooj Hlau tshooj YouTube tias kom leej twg tsis txaus siab los yog teem lawv tsev neeg tus twg tsis txaus siab ces hu mus rau Txooj Lis xwb es txhob hu rau Txooj Hlau no, nws yeej hais meej li ntawd ne. Ces kuv xav tias yog tias Txooj Hlau tsis raug ntiav los ntawm Txooj Lis lawv es nyob nyob Txooj Hlau mus thaij no ces nej hu rau Txooj Hlau ces yog lawm, kom Txooj Hlau tshem ces yog lawm, thiab nej hais tias kom tsis tshem ces txhob tu siab no ces yog lawm. Tab sis vim nws raug thov thiab raug ntiav los ntawm Txooj Lis lawv ces nws thiaj tau tso rau hauv, ces qhov no yog nej hais nws xwb ces tshem nyuaj na. Tsis tas li, kuv xav tias yog nws mus thaij Txooj Lis lawv sab lawv seem lawm, tshuav teem lawv sab lawv seem no ces neeg ntiaj teb tsis tau paub, txawm peb cov nyob ntawm no los peb yeej tsis tau paub xyov teem lawv sab lawv seem ho yog li cas ua thiab. Puas muaj tseeb li ntawd los tsis muaj tseeb ces peb kuj tsis tau paub thiab. Ces kuv xav tias yog teem lawv nej txhob tu siab rau Txooj Hlau thiab. Kuv ntseeg tias nej mus thov Txooj Hlau tuaj thaij nej sab nej seem tso rau hauv YouTube tib yam los kuv ntseeg tias Txooj Hlau yeej yuav tuaj thaij xwb, yog Txooj Hlau yeej yuav tuaj pab nej thaij thiab, yog nej li ntawd yog. Thiab chiv thawj kuv twb pom hauv YouTube hais tias Txooj Lis thiab teem nej ob tog no twb sib tham hais tias kom muab nyiaj nqi taub hau rau tus ntxhais Tooj ntawd, raug tua ntawd, ces kom Txooj Lis lawv txhob hais txhob kom puas chawj no es thov lawv siab ntev thiab no lawv twb zoo siab lawm no. Tab sis yog li cas nej ho tsis muab nyiaj rau Txooj Lis lawv es nej tseem cia cov teeb meem no mus txog rau teb rau chaw loj npaum li no thiab mas kuj yog ib qho tsis tshua zoo. Rau qhov kuv tsis paub nej sab nej seem, nej tsis tso tawm ces kuv kuj tsis paub nej sab nej seem, ces kuv tsuas hais raws li lawv sab lawv seem xwb. Ces yog kuv xav tias muaj tseeb li uas lawv hais ntawd no ces yog rau tau tua lawm tiag no ces yog lawv twb yeem hais tias muab nyiaj nqe taub hau ces lawv tsis kom no ces tsim nyog nej kuj tsum muab rau, ces teeb meem ua kom tag mus xwb. Teeb meem loj muab ua kom me, me muab ua kom tsis muaj tas thiaj yog ib qho zoo os kwv tij phooj ywg. Es txawm tias kuv tau hais tau siab qes me ntsis tog twg los qhov no kuv tsuas hais raws li uas kuv pom nyob hauv YouTube xwb, es kom sawv daws txhob tu siab rau kuv na. Sawv daws nyob zoo os.